Reke bada puti pi biasanam. Oreke pi samu ti tei tei batanam. Lai kalau di rumah Angah. Angah ko urang lia. Up. Nah, dah kuah lo tadi. Ha. Ha, takah itulah bantuak e. Sahinggo tasabuik utang ko, ape sinyal ilang sakali sinyal e. Lah bitu-bitu tadi ya, ha, ilang sinyal sakali. Deh, sabalun dapek dulu. Angah-angahi. Ba Angah. Iko Angah. Abih ko kecek narak Angah pamberang. Ha, dari mana? Assalamualaikum, Ngah. Waalaikumsalam. Mak Ipin, masuak, masuak, Mak Ipin. Ya, ya, ya. Apo kaba tu, Mak Ipin? Eh, kaba baiak. Ah, masuak, masuak, masuaklah. Jadi. Ah, iyo. Murah. Nah. Ah, Allah. Mak Ipin, badan lai sehat-sehat? Eh, bantuak iko sehat. Alah, takah. Yang namonyo awak iduik tantu ado sehat, ado sakik. Batua, batua. Nah. Ah, kaba lah manjua oto patang iyo? Alhamdulillah, oto tu lah tajua. Betul. Tapi, ndak cocok sabana jo arago tu. Ha, awak Nyo bara nyo bali tu? Nyo bali 300 juta. Nyo jua? Ha, nyo jua 275 nyo. 275, berarti beruntuang awak tu. Beruntuang awak, ancak jan jua. Sabana jan jua patang ko. Nyo ko dapek awak manjua oto ko rugi. Oh, rugi awak ya? Ha, itu ko dapek. Itu tip. Tip itu ya? Triknyo itu. Misalnyo awak bali 500 juta tu kan. Awak jua ko dapek 50 juta tu. Rugi ampek satangah. Ah, rugi ampek satangah. Itu nyo. Itu namo manggaleh oto. Oh, berarti tabuangan awak sinan ya? Tabuangan awak situ. Nan 450 kerugian awak tadi. Ah, tu lah jalan ndak ka baliak awak lai. Ndak ka baliak tu doh? Ah, tu nyo. Nanti awak jua bali. Samo awak manjua gas. Manjua gas tu mah. Awak japuik gas ka bunguih, awak antaan ka pacah tu, baru dia pacah, awak ko awak anok salai. Tu anok salai? Ah, anok salai mah lah bongka barang sado awak anok salai. Rancak tu ah. Samo itu tu. Oh, baitu pulo ya. Jadi awak ko nan baruntuang galeh ko, bali 300, tajua 375, tajua 300, itu nan baruntuang. Oh, itu teori lamo tu. Itu teori lamo. Iyo, iyo, iyo. Urang-urang dulu, yo, takah itu. Oh, urang dulu. Samo manggaleh karupuak kuah. Dijua 2000, beko modalnyo 500 rupiah. Jadi kan baruntuang nyo 1000 mati. Iyo, iyo, iyo. Itu ndak manggaleh tu, itu ndak manggaleh. Ndak manggaleh tadi, ya? Tak. Ba, anak lah sehat, ya? Alhamdulillah, anak sehat. Nah. Nah, nan badan awak tarawat, alhamdulillah, ko nampak ko. Nah, kini lah agak lansing awak ko ni, wah. Ko baju yang tahun 93 lo nak? Deh. Rancak baju. Iya. Iya, rancak. Rancak. Awak kalau jo awak ko, Mak Ipin. Iya. Di awak perawatan awak tu rancak. Iya. Nah, tu sabananyo. Awak ado awak rawat kan. Iya. Iyo. Nah, indak patuik digosok, digosok baliak. Iya. Iko siap babantek no juo mah. Bantek mano? Bali bantek mah. Bali bantek 2000 di kadai apo? Iya. Kadai Unyil. Ambo kadang-kadang ambo bali baju ko warna hitam, besok hitam lo liak. Hitam ya? Hitam, kecil kalau ka berubah ya. Hitam ka hitam sajo? Ah, hitam, misalnyo awak bali baju hitam, besok hari hitam lah baju lah. Awak bali baju biru. Ah, besok harinyo biru lah baju ko. Alah.